Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tigraay baadaa iltaay bullik Cafar faddanne katatta nankicisooy gulgul ogeytinta tamassa kaddale toobakoy. Assalaamu calaykum daagul sillih tinim yoo Axmad Adamaay cimbo daagu fangaxiyom. Ummatta xeelo akah daxarsintanah ikkahaay akah daxarsan inah abaana ged ikkahaay inki marih biyaakita gersi marih manfacat hinnaayni ummatta cadli geytak gadih abaana hinintaama kinnih tanimey federaalak dagaara cagaarosse taniitan gifti Adaanech Abbabee caddossem. Federaalak dagaara cagaarosse tan gifti Adaanech Abbabee ayyaamih addataay Amnesty International dayyosih tan oytili gabbaa culuy waksiisaakaay isi Facebook galil tatrussih tan farmol elle caddossih tan inalaay Amnesty International dayyosih tan oyti katatenik lakalaay tama oyti xaagidi kusaacisoloonuh yininimi baddacissem. Amnesty International tayyecih tan oyti nummak magidelenke akke wayte kaadukoy diggoluk kusaacise loonuh yininimey Adaanech Abbabey baddacissam. Gifti Adaanech Abbabe cagitak abtih tan yaabal elle caddossih tan inalaay Amnesty International tayyecih tan oyti kusaacisah tan elle kusaacisani hinin uddoroy kaadukoy Itoobiyah badhaabarsale daagi raxeenal tatrusenih yininimey teysiddigem. Barsaluk kaadukoy Amnesty International ay Itoobiyah baadholoy ummatta xeelo, ummatta uma xeelo wayte baahaanam adxukoy tayyecihan oytiley nummak magidelem waksiisaakaay kusaacisa geytimaanah yininimey federaalak dagaara cagaarosse tan gifte Adaanech Abbabey caddossam. Cafar agatih rakaakay doolatakaay kiblatti rasukuy magaalet Dacaarih dintoke ayyunta sittaluk xattiimakaay koreenah vayrasih kalaliitaamaay elle faddintannal abak geytimaanah yininimey tamiddigem. Adda fokot aha gubal sittaluk katatenno. Cafar agatih rakaakay doolatakaay kiblatti rasukuy magaalet Dacaaralaay koreenah vayrasih kalaluke doosisoonuhoy badhaabarsale maxal abak geytimaanah yininimey caddosen. Adxihi xuggaanenak kenfan xulahyan gitalaay kusaacabtah tan caafiyat mehrat leelahaakaay ayyunti koreenah vayrasi loonuh yinin mabla fulalih tanimey tamiddigem. Tah wagittaamalaay koreenah vayrasih dalkay tabaatabtah iyyalaay ayyunti lehyam mablake COVID-19 hinnamay koreenah vayrasih kalaluke loosisoonuhoy Dacaar xaddol abaanah yinin maxal maxa xeela adxukoy inkinki cundaaneytal haynihnan esseroloy. Baxra, wahu baxra abdata angagayikuy, takkaya a magaala kaaduhu badhaabarsale barittooke wa hinnamaya gabak kacalsooke, ummattaha kulli bura, geraka gabak kacalsottiya bexseenihi. Ye ini Dacaar xaddolu maxa ma baad arradi hinihan koronah dalka annih numuk numut kakkabtabtah taninke unna hinnamaya kallo deleh tanih tanimi ummattaha a Dacaar fanteenak cimmissa haynihi ni Dacaar baxra awda yakkehi baxra awda annih ama cundaaneytaake sporti, kutbeh buraake caafiyat kutbeh bura sittat xattiimaka disseh tanih tan cundaaneytiyanih too cundaaneyti Dacaar fanteenak cimmissa hanahay ni Dacaar yakkeh hinihan baxra awdala ummattaha akak tabah yaninke wonna hinnamaya yibbire numuhu abaanam faddintah taninke wonna tanih tan astootelle geytinteh tan maraha abaanah yaninimihi hangisso axayu geytinnah yanamay. Magaalet Dacaarakaay caafiyat kutbeh bura sacalah yanihan gifta Cabdu Maxammad islekatukelle caddosahyan innalaay Dacaar xaddoloy koreenah vayrasiki ayyunti isi akah daxarisan innaake koreenah vayrasih dalkal loonuh yenin mabla akah milaagan innahay baxra awdah xaddoloy ayyuntak mabla milaagaanimih taamaake saytunaane sinni kedde daxarisaanah yenin mansoofah xattotta abeenih yeninimite yaabam. Magaalet Dacaarula badhaabarsale maxal abnuhu cimboku task force aw kaadu makaadooda disne parti xaddoloy caafiyat biiro xaddol kaadu caafiyat teknik xaddoloy, tonnah kaadu communication aw kaadu angaaraw xaddolu affarah tanih tan xaddolu ken disaka akkel miraaxisneenan inan Dacaar miraaxin kaadu Dacaarak fanteenak ila awda fanah gerangeraka baraabar taleh tanih tan caagi daadiike ummattah ugug uskah baninnay. Tonnah kaadu gaddi gaaboosoh kaadu caddol kaadu daffesineenan hinnammari daqaarak baraabar tale raxeenaaniki gaabooso akah massootaka baraabar tale gaddi gaaboosoh taama akah baninnaha naharak kendi saanemih taama tekkeh. Tohuk lakal saanih kaadu taama fanax cullehi, taama fanax cullehnan hinnam saaqat kaadu duddah aynaamala catotti akak gennam faddimtah tanih tan ceelallohu COVID-19 kalalluhu faddimtah tanih tan mansoofa ni rakaakayak caafiyat biiroy, Tigray rakaakayak caafiyat biirooke tonnah kaadu ley Tigrayaka gabbe carih harrasuku university tanih tani Rayya University muggaacisaanah eninili esseraka esserrehnan hinnan caagi daadiki mangomu geynu dudnehi. Cagi takaay magaale daqaarakaay Cigila saqalke sadar ayfaafih biirokuy saqalah yanihyan Gifta Idris Farradeey elle caddosahyan innalay korena vayresiy baad badaa badisak geytimah iyyalay daqara miraaxini isle katukuy korena vayresi catotta takkuhuy alsi casbi cabeenih yeninimke kadukuy marootum yakkehyan undaaniti Baxra Awdah caddoluy ayyuntak mabla milaagaanamke ayyunti sinnakah daqarisan innahay ayyuntah baritto yaxeenih yeninimey caddosam. Yey, korona vayresi hinnama COVID-19 agat caddo hinnama caalam caddo radehi yallakima kinnuku baraabar sali taamoomi daqar isih duudaamal abakimite rakaakaya kurihi tonnaha makaadooday dissinte rakaakaya fanitte tal disneenan makaadoodoynu oo makaadoku barsaluku deelon makaadoy, tonna hurih kaadu gaddi gaaboysoh makaadoy. Onnonnal tani tan makaadoodatani hoo makaado elle taninnal taama abaktamaateh yaanamihtiya caafiyat caddol hurihi saytinooneh caagiida waqtissaamal isi afkanelle yaxeenihyanin caagiidatani. Too caagidiki gaddi gaaboysoh eddal gennahna wacdi daqaaral geytimtah tan doolat taama takkay onna hinnaya. Tonnah kaadu gaddaleela caddol takkay onna hinna naggaade caddolu duudaanah hinnimi COVID kalalluhu elle gaaboosanah hingersititteeta abaknimeeteh yaanam ihtiyay. Tonnah kaadu biirora caddol hurihi barsaluku biiro dubuku dumoz targecendu kinneya biiro caddolu dayyossah tan doro hinnahtan im caagiida daggosso ka doro zeyti hinnahtanimi dayyosak geytimtah yaanamihtiya wohu urihi inkaar hayyahanihi cakuli marah elle koronah hingersititteeta abak geytinnah yaanamihtiya yaanamay. Baraabar sali taamoomi macnaha rakaakay caddol urihi yaxeenihyanin afkanitteeta tanihi urihi cuggaaneh nettani tani ceelallohu Makonni ak yaanahini warada caddolu Rayya University-nah abteh tan catotta tan. Wa catotta sanitizeri onna ke saabuuna hinnahtanimi naxxaykimeeteenih yaanamihtiyay. Kalah rakaakay kurihi caafiyat biiro ruuteh tan licna elle acakkanahtiya tumammeeke tonnah kaadu urihi mansoofa way saytinoone mansoofa hinnahtanineh rubeenih tahan fanaha. Cafar agati rakaakay doolatakaay kiblati rasih dintokuy Abcaala daqaarih miraaxinuke Abcaalam magaaleh diniso gubat raactah tan kusac fanteena taama gufne abeenih yeninimiti yaaben. Addafakot Idris Carabu kaabbenno. Cafar agati rakaakay doolatakaay kilbati rasih dintokuy Abcaala daqaarih miraaxini Abcaala magaalah diniso gubatay geytimtah tanih tan kusac fanteenatay taama gufne abeenih yeninimi caddoysen. Abcaala magaalah gubatay geytimtah tanih tan tama kusac fanteena 8 ektaris yanimi akkehey baraabar sehdan ayfafay ummatah caw geytimtah tanih tan kusac fanteena kinnih tanimi tamiddigem. Tama fanteenatay miraaxini gufne abeenik lakalakaadukuy tama fanteenalay tekkeh tan andadin daddoosih taamoomi bileenik lakalakaadukuy tama kusaaci fanteenalay geytimaakay yaabisinah yanihnan Abcaala magaalah diinisoloy geytimtah tanih tan kusac fanteenakay saqalah yanihnan Gifta Xasan Cabdalla aha gubalayannahayyam. Kilbati rasuk Cafar daxarstoodinake garab daxarstoodina kusaaci fanteena. Hadaf fiirukuy Cafar daxarstoodinake garab daxarstoodina ayyunti xaabi, macida xaabi macnaha, raxataanama macnaha. Too helli kinnih tan keli, away, cembisnehnan taama, adaban maxa afkana, waqti sanatan malfike taban kenamaha, afkana, kusac taamoomi abewana imma, ummatah edeka kana cokuy, sayyo heddaadi, kaadunellih tanih, adakakna akah naḥeemanellih tanih. Ittal amuga ḥissaanana wacdi may balla taama hinnamay kaadu demonstration taama asana taba geytinnamay. UNDP ḥattiimak kaadu abnahnan taama tanih. Kaadu barri daqaarak kaadu sayyo kutbeh burallih ḥattiimak abnahnan taama tanih. Tahin kak abnama Qafar sayyo maaciddi ḥaabik sinni sinni diqqah daḥristo diinak buqureh abafana kortata wacdi Qafarak mano maysasa abana gidihi. Akadi sittetna hadaf tahteti kaadu. Qiggila kaay tama kusa qifanteenala taay geytimeh yam miraaḥeenukuy abqaalat daqaara kaay saqaay buqure ginok gaddi kuteh bulo kaay saqalah nihan Doktor Cabdu Yaasiini anna haxqukuy baddaqisam. Akkika abqaalak kusa qifanteenaya baraabar sere kusa taamoomi abaggeynehi taamoomi kaadu nibaaro tanih tanih tan buqura beynitke nibaaro doola tahinke barito diqito takke tanih tan taamoomi elle geynehi baraabar sere vaaraytitteeta nibaaro silaytuke hawaay wonna hinnamay kallaytulli getta gedde biqita tanih tan zarqitteeta wonna hinnamay kaadu tayse tanih tan murtitteeta taḥu diqita tanih tanih tan iddiga ḥeltaamay wonna hinnamay zarqitteeta abaaro laysere ergeynemih taamal ken geynemih sabbitihi. Nayyunti dumaak qaadah luksu gehenihan abina dubu hinneya modernik tanih tanih tan iddigake saynis tantifiqo kusa qaku gutte tanih tan zarqitteeta tantifiqonuhu. Miqera addaffee saggeytimaanam kinnuku kaddam ruffaddahay sinneyanamay. Akkilalqo seehadayti maaciddake saqa hinki takke tanih tan maaqooqay. Hinkihi ella bakken geynehi abeenih dubu yazirenim hinneya elle yazirenim farsissannay. Kaadu kaddam cundah tanih tanih tan baarul kaadu kaddam mangu henih henih murti. Elle taḥu diqita tanih tan iddigagi elle giya kasneh yanamay. Lukasneh nassimata kaddam ruffanne yanamay. Illa ḥabaluy tama kusa qiffanteena taay gufne abihan abqaalat daqaara kaay dintos saqalehanihan Gifita Axmad Nuuruy anna haxqukuy qaddoysam. Buqure dubu kinna baraabar selehna saqiddaadil kaadu qimmissan faddinta. Yooke henihan daraqatke wonni hinnamay gersi kusa qifanteenanik baahini henin tumalla qala lisaana. Wonni hinnamay kaadu akki baarol tanih tanimi akkel taabukenke taabuko aytaami kusaaqi. Ella boon haanaman hara akkul sere gadde keni gaḥisna. Akka addata tubilenik mana kaddata mango qaynita ḥuuriyen saqimikumuy banaadantiyak manduudahanimiki kota gexxem yaanah tanih tan tumah qaynatala yesgegelleeni habaanah hinin taamamuy mango akka addatan. Adu kirok nablehenim hinneya akka kaddat mangom tani. Ahay tanih tani kaadu mangom mattaka abakara akak beytan duudda hiddigga kaadu akak beytan duudana. Dubuk kaadu sinni yardeenem hinneya sinnillih kaadu ummatta. Edda dirsanan faddinta ummatta kaadu diya yaqanin faddinta ḥalwaya kaay. Ḥeelallo wacdi akke tinki sayyo egaladitani. Sinna habenta, sinna habeni sugen hinininke, osol luk sugen hininti tatesgelleni, egala ḥaddol taamita geytin tantan sayyotani. Takke ikka geeri sayyo takku, wonni hinnama cundaane takku, ḥalwaytte tanih tanih tan ummatta, ḥalwa kelleta cuhtakke tanih tan gersit kinnem sabbiti, kusa qala ummatta gabata galelu kunun diggoosanan faddinta. Aabbuk sukten daage amma gidet yaadi'e daagul sille suktem yoo Axmad Adama yoole kabuk mace kassuuna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.